Tuni 2019 kum June kha a bei ni 30 ni, kum khat sung nipi 50 ni omna sungah a langlian nipi 26na Pasian in kum lang mual hong khuppih ahih manin Topa tungah hih biakinnpi sungah kikhawm khempeuh in Topa tungah lungdam ko hang. Tua mah bangin tuni-a hong kikhawm khempeuh in thei kim lo dingin ah sia nih le thum a ki-om tek hi in ah mun tuamtuam ah hih banga ko biakinn a tavuan nei lian ahi lo Pasian nasem dangdangte hong kipiak ciangin ah pawlkhatte in dongkholh a sa zong na om thei ding na hih manun ah tua zong hong thumkholh ing. Hua pastor la hi lo a pulpit tung khawng dingding na cih khak ding uh. Tua khat zong hong thumkholh ing. Hih banga hun hong pia vaihawmte tungah zong nuam ing. Pasian tung bek hi loin tua ciangin ah khual pana hong pai i kipawlna phualpi pana hong paite ken hong theikhol lo kha ka hih manin ah hong theikhol hi leng bel khat beek hong khiat thei ding hing. Ko inntek hi lel ung a, no khat vei sunsun hong paite, tua bang nong paite ken nong pai lam uh thei kha lo ka hih man tua zong a diakin Tedim pana hong paite, phualpi pana hong pai, Tedim phualpi pana hong paite tua hong thum ing. Na khasia kei un, i pawlpi mite in thu in hong sim kei zong bangmah zong hong hawh kei, a panmun uh zong hawh kei ci-in na khasia kei un cih khat hong thum masa nuam ing. Tua ciangin ah i bulletin sungah kigelh in ah kikhop hun pen nai 9 panin ah 11 hi in, tun minute 10 bek om lai ven, bang i cih dia? Minute 10 sungin bang i gen man diam? In ah tung kha sung, June kha sungin ah vaihawm lamte in ah Lai Siangtho sangsia lamte deuh pulpit tungah hong kahsak ahih manin mipi mai-a thugente in amau santek ah hong gen a, i pastor emeritus siapipa in ah Pentecost ni-in amah pastor ahih manin Pentecost thu, Kha thu, Kha Siangtho thu, Pentecost i cih bang hia cih hoihtakin hong gentel a, tua lai-ah bangci a kui phan thei hiam cih leh kei bang mi vui phan a hat hi in ah Pentecostal pawlpite in tua Pentecost ni bang mangngilh liangin ei Tuiphum pawlpite in bel Pentecost ni khawng kimangngilh lo cih tua ciamnuih dektak pian khat a ka vui phan theih zel Pentecost thu tua in siapipa in ah hoihtakin hong gentel hi. Tua banah a nihna ah Pate Ni, Father's Day ni 15 ni, Ensing Lai Siangtho sanga sia, Sia Mang Tung Thang in ah nute pate zahtak i piak ciangin a nungzui bang om lai hiam cih nute pate tung pana thupha i sante, nute pate i cih koi pan a bul hong kipan hiam ci-in nute pate thu aman Lai Siangtho lui mun tampi siksanin hong hilh a, tua zong nam khat hi leuleu. Nung nipi in ah, nung nipi pen lam khat ah Uno ni zong, Kawlgam MBC te ading Uno ni zong hi. Lai Siangtho sang siapi Reverend Doctor Nang Sawm Piang in hun hong zang, Lai Siangtho sang kah ding khawng zong ki-ap om ve uh ci-in ah, tuate in expository sermon ci-in ah Lai Siangtho sunga te deihtaka hong telgenna hi in ah, Lai Siangtho sunga pawlpi a kipat cil lai-a kammal zatte le ni le khate, kumpite le biaknate kikala haksatna teng hong tokkhia ngeingei in ah tampi tak hong genkhia in, tua lai-ah kei bang ka omna mun pana a na dawng dekdek. Tua lai-ah siamah Niang pang sun dekdek in ah. Siamah Niangpa zong pulpit tung khawnga thugente khawng omna puna na dawng zanzan hi na. Tua hi ciah tua hong gen ciang bang hiam cih leh Sia Piang in ah calendar thu hong gen lai zang ei ve. Calendar thu hong gen ciah kei bel ka omna mun pana na dawng dekdek pah hi na. Calendar. Khristiante calendar koi pana hong piang hiam cih khawng aman hong tel gen in ah, Roma-te calendar tawh, tanglai-a Roma-te calendar tawh, Jew-te calendar tawh a kigawm khawm a, hong kibawlbawl leh Tapidaw khang hun hong tun ciang, Khristian hun hong tun cianga Khristian calendar hong suak in, tun i Khristian calendar pen leitung bup calendar hong suak in, tua lai-ah ei Zomite a zong, Kawlte a zong tawh a kiva lak dimdiamna tampi tak hong om a, bang hiam cih leh Judah mite ngeina hong lut ciangin vantunga kha zui-a calendar ki-en ahih manin, tun denin June kha 30 ni ci hiang. Ei Zo kha in tang kha kiam lam 13 ni hi a, zing ciang kha a mang ding hi. In thai ciangin kha thak de ding a, pawlpi innvakte zong tang gam kha, tang kha, phal kha, phal kha kipat ni a kipan pawlpi innvak ding hi ciangin Zo kha in zong kha thak a dawn suak ding hi manin ah lungdam huai mahmah hi. Khamtunga a om ngeite in phal kha i cih pen bang hiam cih leh, phal kha in ah vantunga si guk i cih aksi guk a kibom liliai si guk hong de ding hi phal kha in. Zangkong khawng a bel kua kha zong kua aksi zong kimu man kei in ah. Khamtunga om khawngte i genna hi. In tun hun zong bei dekdek na ven ah, hih lai-ah Thawnno in ah tei-a tuci a sep lai-a a kammal khat nih vei thum vei zong gen khin ing. Khat vei pulpit tungah hong ding in ah Upa Hang Za Thawn, amah tei-a tuci ahih ciang ka mai-a tu khempeuh taya khan danin ka mu ci. Tua mah bang kei zong ka khantawn sang sia sem in, sang naupang hilh a hilh nuam pahpah. Tua ka ngeina khat khia thei lo ka hih man tua pawlkhat ten na ngaihsut siam un la. Tuni in ah i Lai Siangtho simna Sawltakte tangthu sung a kibulphuh hi. A beisa in ka gen bangin ah siapipa hun zat lai-in pastoral Kha Siangtho thu, Pentecostal thu. A nihna ah Father's Day in ah Lai Siangtho lui sung thu. Nung nipi in Lai Siangtho sunga pawlpi kipat cil lai-a nisim dan, khasim dan a kitokzau, biakna kitokzau hun teng nung nipi in ah za khin hi hang. Tun Sawltakte Lai Siangtho ciang ken Lai Siangtho ka khantawn, Lai Siangtho sang sia hing ka cihna ah ka hilh pen pawlpi tangthu hi. Lai Siangtho sungah ei Khristian pawlpi tangthu pen Luka Lai Siangtho le Sawltakte tangthu a ci khan hi a, tua a dang teng a pama teng pen Paulu laikhak hi in ah, Lai Siangtho pawlpi tangthu taktak pen Sawltakte tangthu sungah a om hi. Nung nipi in tampi za khin. Ahi zongin tuni in ah i ngaihsut phat dingin ah pawlpi i cih a tungin bang ci a hiam? Topa Jesu nungzuite Judah mite vive hi a, Khristian pawlpi om nai loin Judah mite vive hi. Ahi hang Topa Jesu a kilangpanna thu i theihsa hi a, a langpan tam ahih manin ama thu a zuite Topa Jesu a om nawn loh, leitungah a om nawn loh ciangin ah mival suak in ah Judah mite in la langpan, Roma kumpi in la langpan ahih manin a phualpi uh Jerusalem pan taikhia in galtai-in a sak a khangah Arab gam lama a tai om, Roma khua lam bela a tai om. Tuate gamla tai zo pha lote Antioch lam khawng, Damaska lam khawngah tai hi. Bang hangin tuate ah tai a hiam? tuate munte ah, tua khuapite ah Roma kumpite gam ukna sung ahih manin Judah mite in thu nei zo lo. Judah a hawdiak pen, Topa Jesu nungzui a hawdiakte pen Judah mite hi. Judah mite thuneih lohna khua tenga a galtai uh hi. Tua galtainate lakah khualzin gamvakna, sumbawl sumzuakna, nisuah nitum a kikawmna a nuam penpen Antioch khua hi a, tua lai-ah mi tampi tai in ah, tua lai-ah Topa Jesu thu umte galtai in om hi. Lai Siangtho sungah sawltak Saul kici in ah sawltak Paul uh i cih ma, Paul a kicih ma in ah Saul a kicih lai-in amah zong a galtai hi a, Damascus khua lampi a Kha Siangtho tawh a kituah khit ciangin Judah mite omna ah om ngam loin a tua lamah Arab gam lamah a sukta hi a, tuate bang hunin na tota hiam, ama khua lam Tarsus khua, Judah kumpite ukna gam, ahi lo, Roma kumpite ukna, Judah mite in a suk theih lohna munah ama khua ah teng hi. Tua a nauhkhan tamai tua teng hi. Tua laitakin ah Barnabas a kici a makaipi khat pen Antioch khua ah Topa Jesu thu umin gen, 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 gen in. Ahi hang ama sanga a siamzaw a nung cianga Paul uh a kici ding Saul, Tarsus khua ah om ci a theih cianga kei sang a siamzaw khat Pasian thugen, Topa Jesu thugen dingin va zawn ning cin, tua va zawn a dena Lai Siangtho i simna, Sawltak Lai Siangtho sunga i simna tua tangthu hi a, va sam takpi in ah, Lai Siangtho sang banga hun sawtpi nga gen ding hi leng, bang hangin ah i Lai Siangthote koi teng Lai Siangtho in kizang a, koi teng kizang lo hiam cih tampi om hi. Bang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah Paul uh laigelh tampi tak om in, a tamzaw pen sawltak Paul uh laigelh hi. A siapipa pen Barnabas hi. Tuni-a i bulphuh pen Barnabas hanciamna tawh Pasian thugen dinga Antioch khua pana a kipatna hi a, tua lai-in pawlpi cih zong om hi nai lo, thu um teng a galtai. Tua ciang a kikholhkhol uh leh tua, tu huna i lawh pawlpi dan suakin amau hun lai-in pawlpi khawng a kiphut ngam ding hi lo, a galtai uh hi. Judah mite om lohna lam lamah a galtai uh a, tua banah a Judah mite in zong Roma kumpite tungah na hek suk na hek to lai ahih man Roma kumpite in zong Khristian a kici peuhmah pen a langpan hun ahih manin Topa Jesu khanga kipan AD kum 300 kim dong pen gal nam nih Topa Jesu thu umte in, Topa Jesu thu um i cih ciangin Lai Siangtho sunga Pasian in hong sawl amau Messiah ci-in tu huna i zat pen Khristian i cihcih zong Greek kam a kizang Christos pana hong piangkhia hi a, Christos, RC pawlpi a kikhawm ngei na um uh leh Christu ci-in sin Latin ten maw, Christu pana hong kipan hi a, tua pana hong pai Khristian hi a, tua thu a kigelhna khempeuh tuni in ah kei lungsim puakzia ah Khristian Lai Siangtho i cih pen tua Thukhun Thak i cih Lai Siangtho hi dingin ngaihsun ing. Tua ahih manin Lai Siangtho Lui kigelhna zong pua loin Lai Siangtho Thak, Khristian Lai Siangtho, Sihzangte in thubu ci belbel in ah, huam kim bilbel thubu ci-in ah, Pasian thubu, a nihin a lui tawh a thak tawh gawm leng Pasian thubu bel hi. Ahi hang a Khristian thu bek i gen ding leh Lai Siangtho Thukhun Thak sung hi ding ahih manin ah, tua zong tangthu nam khat hi pah hi. Tuni-a i thu pen tangthu maw? Jesu, Nazareth khuami Jesu pen Christos hi, Khrist hi ci a, a kigen ciangin ah Jerusalem ah ta nawn lo uh. Mun dangah tai. Dena i gen Antioch ah a taite, tuni-a i gen Barnabas a makai, tua lai-ah pawlpi, a minin pawlpi kiphuhna a kicih loh hang, Khristian min masa Khristu, Christos nungzuite a kicihna mun ahih manin pawlpi min bel om nai lo maw? Ahi hang Topa Jesu gen ahih kei leh Topa Jesu mahmah tang peka i ngak Messiah hi, ahi zong Khristu hi ci-a a na gen masate omna phual ahih manin pawlpi mah a kici thei ding hi. Amau pawlpi kici lo. Pasian na bel sem uh maw? Lungdamna thu tangko in Greek gam sung tengah, bang hiam cih leh Greek kumpite pen thusiam mahmah uh in, a sak a khangah khualzin gamvak suak taktaka galkap zong hoih ahih manin a damiah a bang om se lo a, kumpite in thuzawh mahmah ahih cianga khual kizin thei. A thu a, a langpan le hi bekinah lamkal laka damiah cih bang Roma gam sungah lauhuai lo. Tua khat pen Pasian in a gelkholhna, ama thu a kitang, a tangzai taka a kigen theih nadinga a gelkholhnate. Ahi hang a nuammawh mahmah ding khatah Jesu Khristos hi ci-a a gengente kibawlsia ahih maninah a om nading uh om thei mahmah lo. A nunung penpenah Roma kumpi khat tinah a gam a uk nuam dinga khen li hong suah in, nisuah nitum khen nih, nitumna lam khen nih, nisuahna lam khen nih, khen li hong suah in, tua kumpipa hong si lai zah. Kumpipa a sih cianga, a kumpi ding kituh ta hi ve. Tua khen nih province cihna, tua province-te, a diakin nisuah le nitum a uk nuam hong, ama khut nuai-a galkap bu teng a uk nuam hong kituh cianga gam hong buai inah amau le amau kido hi ta. Tua le Constantine a kici menta khat in a galkapte, galkapte in hih khawngah tazeih nei veng maw? A galkap tazeih ama a ban ahi diam, a tal khawng ahi diam, koi-ah a bulh diam thei khang inah. Tua pen Sia Khoi lam na dong un la. A koi lai a suang hiam? Singlamteh a galkap tazeih dinga ahih leh gualzo vei ve. Singlamteh a galkap tazeih dinga ahih leh gualzo vei cianga tua a kipan Khristiante panpih inah Khristiante kuaman do thei nawn lo ding cia suahtakna pia, AD 313 ahi a, 313 hiam? A kumpi gam a kipat taktak pen 325 hi. Tua a kipan pen leitung bupah Roma mite ukna khempeuh ah ut bangbanga Pasian thu kigen thei, pawlpi kiphut thei. Roma kumpite tapidaw suakta ci mai ni. Tua a kipan, tua lampi hong kihong kei leh tua masiah teng a gen theih huai lua hi. Tuni a Khristian pawlpi masa i cih pen tua Roma kumpite Khristian a suah ma hun sung teng a buaihuai mahmah. Ei Kawlgam khawng bang i phunphuang nang a lungdam huai lua. Kumpite in tua zahpi hong khaktan lo. Thu tawh la tawh a Kawl ngian dong khakkhakna bel om sam ven cinah. A hianginah tua zahpi a hong kikhaktan lo inah ut bangbang a khual a zin thei, pawlpi a phut thei, hih khawnga kikhawm thei hi hang. Hih khawng zong Kawlte khualai zanga hih banga biakinn phut a Zomite ei a dainawl ci mai ni. Zangkong khua mi hi lo inah Khamtung gam mite, Zomite in Zangkong khua khawnga hih banga biakna i bawl theih pen a hampha lua i hih lam Lai Siangtho sunga thu tawh tehkak nadingah ei a hampha lua. Tua khawng zong a hun zui a khua i phawk ding. Tua ih cianginah i labu sungah la, tunin bel la hong sa sam kei ning inah. Singlamteh galkap cih tampi tak om ahi ve. I labu sungah galkap ahihna tuate hih Roma kumpi hong dincil dinga galkap tazeih dinga singlamteh a suana kipan tuate crusade cin Muslimte tawh kido a, Muslimte tawh kido a, a galkapna khempeuh i labu sunga la singlamteh galkap cih om hi. Ahi hang tun mission mun tampi a hun ciang tua pen makaite, missionary-te, a vaihawmte i kidop mahmah ding khatah tua galkap min kilo i hymns-te, i late i saksak leh vai kihawm thei lo ding ahi. Mi in hong ho ding ahi. Na up kei ua le tun sun khawng te va pai in sulei khawng va sa leu cin bang ci hiam ah. Tua singlamte galkapte cin va sa luailuai leu cin guk khawng in ah bang thu piang hiam ah. In lauhuai ahi. I la pawlkhat a lauhuai ahi. Tua hi ciang tuate khawng zong tangthu laka kihel ahih manin ah, i phawk ding. Tun en bang, dena Antioch khua mite in Topa Jesu thu tangko in ah, Topa Jesu in Khrist hi, Christos hi, Khristu hi cia a tangkona en zong tua bang a nei hi hang a, Kalati sung ah tuni a i sivui nading mun maw? Kalati sung ah tun pawlpi a ding hi ta. Pawlpi a din ma pen pawlpi hi nai lo. Miangtak a pawlpi hi nai lo. Tanlian a pawlpi hi nai lo. Natmau ah pawlpi hi nai lo. En tua lana a semsem ding hi na. Amau hong pawl cin cianga pawlpi, amau le amau pawlpi hong phut dingin tua cia pawlpi ahi pan dingin. Ei bel na a semte hih TBCY te pen na a semte hi pan hiang cih tua khat i mission nasepna. Dena i gen bangin ah Roma kumpi gam, Tapidaw gam a suah cianga, Khristian gam a suah cianga, ut bangbanga kipulak thei ahih man tuak peuhpeuh in amau zong na gen gawp gawp leuleu. Tua hi cianga Khristian ten bang tak i hiam, i up bang a hiam cih hih lai-ah khatvei pulpit tungah zong gen ngei ing. Tuiphumte handbook khat, laibu neu khat om in ah, Letsuai a gelh tuiphumte mah hi. A nih danah tuiphumte in a up uh zong thei lo hi. Tua nih dana gelh. I up mel zong thei lo pi a, a paupau a awngawng i hih khak ding, pawlpi biakinn gol sung khawng om in nuamsa in, dat le ka khawng nei in, tutna tunga thugengen om kawma ei a na ihmu hithiat thei, tutna nuam tung khawnga tu kha in, nuamsa kha in, i up mel zong thei lo. I up mel i theih kei leh pamah, mini kongah paito in ah, RC te na dong leu cin hong gen thei pah ding hi, a neu pen nangawn in. A vanglian mahmah Pasian ka um hi cia hong lot ngah pah lian ding hi. En i up mel zong thei lo. Tua ahih manin i siapipa in tua hong lungphamawh ahih manin 2011 a kum a kipan in ah ei Tedim kam in ah translation hoihtakin hong bawlsak pha in ah Nicene Creed, Nicene upna, 1000, ai lo, AD 313 kum a Khristian ten i up bang a hiam cia a na ngaihsutsut uh a gel uh i upna bulpi teng tua lai-ah om a, tuate tentan khat hong pia leuleu in, kuamah pi zong tam kah het lo. Siapipa in tentan pia in ah tuiphum ten bang teng um i hiam cih hih inn nuai a siate meeting room sunga nei ei ve. In tuate pawl bang pen Lai Siangtho sang kah i hih loh hang tua lai-ah i up i theih nadingin ci-in ah tua bangte pawl tangthu sunga a omte hih hun khat hun tomno sungin ah pulpit tung pan a vekin kigen kim man lo hei ciangin tua bang hun hoih khat peuh om ciangin zong na hanciam tekin ah i up beek thei leng maw? Leitungah tuiphumte hamsia diak in ah, den a i gente pen, gain tuamtuam a om ma a upna a hawkhan gain tuamtuam hong kikhen uh cianga, Roma gam nisuah nitum a hong kikhen uh ciang, England gam bang kumpi hong hatin hong nuam hong sa in ah, Roma kumpite khutnuai a ut nawn lo. A ut nawn loh ciang pawlpi a tuam a ding Anglican pawlpi hong dik. Anglican pawlpi hong ding a thuzuih dan le a thunget dan le a bang khempeuh pen Catholic-te, Roma Catholic-te tawh kibang napi in Catholic-te khutnuai ut lo. Amau kumpi thunei ahih cianga England gama om khempeuh a diakin London a omte bang Anglican biakinn ah aana tawh kikhawmsak. Tua aana tawh kikhawmsak in a phongyite bekin thu gen ahih cianga, deih banga Topa Jesu lungdamna thu kigen thei lo ahih cianga, a gen nuam valval William Carey te pawl, bangte pawl, John Bunyan te pawl, Anglican te bawlsiat zah a thuak ngam dinga biakinn ah kikhop phal nawn lo ahih cianga, tua mah banga a dangdangte bang ei a, Wesley, Methodist te siapi Wesley te khawng zong Pasian thu gen nuam, hotkhiatna thu gen nuam, Anglican ten amau Father te bek ci ni maw, amau Bishop te bek thu gensakin, tua lah tangzai sa zo lo ahih ciang amau omna peuh ah na gengen ahih cianga, hih kamtamte biakinn sungah hun pia nawn lo. Tua i gente pen a siate vive uh maw. A siate Bishop ahi lo, a sia dangte kamtama Pasian thu khawng a na gengen khawng hua ahih manin kikhawmsak nawn, biakinn ah thu gensak nawn lo. Aana bel biakinn ah kikhawm ding ci a, hiang thugen dinga phal nawn lo. Tua ahih ciang amau thugen nuam ahih cianga, a khuakim a khuapam a tuahna pen a gengen cianga, England gam pana kihawlkhia a, Holland gam, Netherlands gam khawng na tunga, tua pana Tuiphum pawlpi a kiput a, a khuanung ciang England gam khawng lut kikin, hi thei mahmah lo ahih cianga, US lam khawnga Mayflower tawh dingkhia a, a galtai uh. US a tun uh ciang nuamsa i nuamsa lo liangin, tu bangin ah buai lawh ta hiang. Lotlat lua, lotlat lo liang. Pawlpi sungah i suahtak luat ciangin zong lampam sikkhial dekdek le i sikkhial kei zongin pawl sung kilemna haksasak ahih manin ah suahtak luatna zong i zat siam ding, tua khat kisam ding hi. Tu na tawpna lamah kumpi a sem England-te thu gen hi hang. Anglican pana kihawlkhia Tuiphumte US a tun ciang tua pan hong lehlet kik in Asia gamah Tuiphum pawlpi khawng hong kiphut phingphing in Lai Siangtho tua lai pan hong kilamdang pah maw? Roma kumpite in King James Version ahi lote phal lo, a sim ding uh phal lo, bata pian ding phal lo. Tua ahih ciangin ah hih lai Sia Khoi Lamte pawl in amau nasiapa nei William Tyndale te pawl Lai Siangtho bata pian, Pope-te phal lo a bata pian teng singkhuam tung kua hen cipa kihal tum ahi ve. A mi, a Lai Siangtho hi la a kihal pen a mi hi lo in a, a Lai Siangtho hi la a mi a gen ka hi, a mi kihal. William Tyndale te khawng in Khristian masate pen tangthu zaknop lo khol lo cikziat huai vive hi a, tun ei hih lai-ah a hampha lua i hih lam phawk ni. Roman hun in ah, Roma hun in ah pawlpi a kiphut masa hi. Ahi zongin Tuiphum pawlpite pen tua pana a kihawlkhiate, tua a kihawlkhiate Roman Catholic ten la bangmah a simpha mel lo. Tua ciang Anglican ten la a hawlkhiatsa uh. Tuate a khuanungah bang pai lai hiam cihleh Pentecostal pawlpi hong om ciangin ah Tuiphumte pen bangmah lo khatang kingaihsun kha. Tua lakah i siapipate, a khangno lai deuh, a hat lai deuh a, a kihelna uh, leitung bup Tuiphumte kipawlna tenah 1905 kum a kipan kum 100 pawi, 2005 dong pawi va bawl in, hih ei pawlpi pan zong kihel, saklam pan Tuiphum tampi zong va kihel, US pan zong ei mi mah Tuiphumte tampi tak va kihel in, tuate in laibu khat hong bawl in ah, BWA tangthu, tua sungah Tuiphumte in bang sem hiam cih tampi tak kigelh a, leitung galpi masa lai-in Tuiphumte in bang sem, England gamah haksatna om laitakin Tuiphumte in bang sem, Russia gamah communist kumpi in biakna a kham laitakin Tuiphumte in bang sem, kumpite kiang khua va hoh uh ei ve maw, Tuiphumte, US pan ahi zong, Europe pan ahi zong kikaikhawm in ah Tuiphumte in mission ah bang hiam, evangelical na a sem uh hiam, a sem kei uh hiam cih BWA tangthu sungah tua lai-ah kikhum a, tuate a bul a kipatna Antioch khua pan hi-in Khristian a kicih limlim le a kihote hi. Tua Khristian a kihote lakah ei hih lai-ah tui a tamzaw tuiphum biakinn ahih manin tamzaw tuiphum hi ding hang a, tuiphumte in bangteng bulphuh a Pasian a umte i hiam? Bangteng bulphuh a pawlpi a kiphutte i hiam? Bangteng bulphuh a mission a semte i hiam cih i phawk theih nadingin ah tuni in ah Khristian pawlpi i cih pen oltaka kiphut hi loin sihna manna thuaka, thungkiatna thuaka, hawlkhiatna thuaka an ngawl lianga, Sia Thang in bang dan ei diam thei lo, an ngawl lianga khualzin a na a semte ahihna tua BWA tangthu a om a, hih lai-ah tua a pankhia pa, a siapipa Cyprus khua gam, Cyprus tuikulh mi, Antioch a Pasian nasem Barnabas hi a, i Lai Siangtho sawltak dena i simte sim phaleng. Barnabas in Saul, Paul uh a cihna maw, Saul zong dingin paikhia a, Tarsus khua ah a tung hi. A muh ciangin Antioch khua a paipih hi. Tuate in pawlpite tawh kum khat omkhawm uh a, mi tampi kiangah thu a hilh uh hi. Jesu nungzuite in Antioch khua ah Khristian a kici masa bel hi. Khristian a kici masa bel hi. Hih teng khempeuh ama nasep ahih manin sawltak Paul in thupha na pia a, Sawltak Efesa a lian 3 a tawpna maw, a neu 20 khawng hi. Eite tungah hong bawl vangliatna mah bangin i nget i ngaihsut sangin ahi thei zaw Pasian tungah, pawlpi sungah ahi zongin, Jesu Khrist sungah ahi zongin, khan tawntungin vangliatna om ta hen. Tuni-a i zak Lai Siangtho kammalte eite khempeuh adingin Topa in a thakin thupha hong hisak ta hen.